Je n'arrive toujours pas à croire à ton départ. Depuis la nouvelle, mon cœur bat reculant loin de toute consolation. Dans ma tête, difficile d'accepter que la faucheuse soit ce pan qui aujourd'hui nous sépare. Trop tôt, tu as rejoint l'envers du fleuve telles des fleurs de lys qui se brisent à l'entrée de toute éclosion. Ton rire et ta joie de vivre ne méritaient pas de se dissoudre si vite dans l'ambre verte des nénuphars. Mais contre toute attente en ce début d'année, le destin nous t'a arraché, j'ai du mal à te pleurer. Car mon être refuse de t'imaginer désormais dans les compartiments du passé. Surtout lorsque je sais que dans l'ordre naturel des choses, c'est plutôt toi qui aurais dû m'enterrer. Mon cher neveu, que ne donnerais-je pas pour voir à nouveau tes pupilles scintiller telles des étoiles dans le bleu velouté des cieux. Ta candeur et le son de ta voix nous manqueront à tous, mon très cher précieux. Dans quels abysses n'irais-je pas s'il le faut pour parlementer avec des shinigamis, afin de t'écouter encore crier avec énergie. Pour te revoir courir dans les ruelles de Timbamba, j'irais même jusqu'à récolter toutes les gouttes d'eau du Niagara que je verserai par la suite dans le désert de Gobi. Et si possible, de la troposphère à l'exosphère, je ferai les 7 pour découvrir comment réussir à faire post-mortem une greffe de vie. Pour que de la poussière à la chair tu nous reviennes totalement renouvelé. Car même si la vie en ce monde est parfois indigeste, je préfère largement t'avoir à nos côtés que de te savoir de l'autre, dans le silence d'un linceul immaculé. Que la terre te soit légère, dit-on dans ces moments. Mais comment le lui demander calmement lorsque je sais qu'il n'était pas encore temps pour toi que tu la rejoignes et que de nous tu t'éloignes. Seigneur Dieu, entends ma prière et rebobine le temps pour que jamais cette tragédie n'ait eu lieu. Mieux encore, fais en sorte que tous ceux qui viennent après leurs aînés ne soient pas les premiers à être gommés par ce temps si capricieux. Car quel est le plan dans le fait que ce soit nos mères qui nous enterrent, nos nièces qui nous précèdent, nos jeunes frères et sœurs qui partent si vite dans les entrailles glaciales du vent? Quel est le plan? Impénétrable sans tes voix, mais je t'en supplie, dis-le-moi, pour que peine, colère et incompréhension cessent de scarifier ma foi. Vu que cette passerelle nous est tous destinée, que tu ne fais donc que nous précéder, je ne te dis pas adieu. Je t'adresse tout simplement qu'un au revoir, mon bien-aimé précieux. Que ta traversée soit aussi douce que cette belle âme que tu fus durant ton séjour sur terre, qui aurait été, j'en suis sûr, très radieux. Pas besoin de te dire de reposer en paix, car tu n'as été en guerre avec personne, et jusqu'à cette fin abrupte tu as gardé toute ton innocence. Sur le torse de tous les anges et archanges qui peuplent le ciel, j'ai écrit cette prose pour te dire à quel point tu nous manqueras, petit soleil. Qu'elle soit l'une des musiques qui t'accompagnera tout au long de ton voyage sur ton lit de rose. Pour que jamais elle ne sèche, j'ai demandé à tous les saints là-haut qui les arrosent tous les matins avec la plus pure des eaux. Pour ma part, d'ici à ce que je sois aussi recouvert d'un drap et que je te serre à nouveau dans mes bras, sache que